Tsev me nyuam poob qis yog yus tsis kho nws yuav kawm dab tsi rau yus xwb. Hais txog tsev me nyuam poob qis, yog poob qis qis heev lawm, ces ib yuav ua rau koj muaj tsis tau me nyuam thiab nais muam yuav tsis pub koj yug me nyuam ntxiv lawm. Yog li ntawd, koj yuav tsum tau kho koj tus kheej. Xws li tias cov mob tsev me nyuam no na yom, nws yuav muaj a kas xws li dhuav dhuav txiv neej nrog txiv neej pw mob mob plab muag tshum qab plab, vim hais tias koj lub tsev me nyuam nws xaub los ti ti hauv chaw mos lawm ces thaum koj nrog koj tus txiv pw no ces nws yuav tsum tshum lub tsev me nyuam mob mob heev li. Qhov a kas thib ob yog nrog txiv neej pw ces los ntshav yom. A kas thib peb ces nws kuj yog muaj muaj cua tawm hauv koj lub chaw mos tuaj. A kas thib plaub ces nws kuj yog koj tso tso zis tas li, tso tso zis heev li, los yog a kas thib tsib yuav ua rau koj tsis tom xib li. Thaum koj hnoos koj luag nrov xwb los ua rau koj dim zis koj lub tsev ntub tag li. Qhov ntawm no nws yog ib qho a kas twam rau peb paub tau tias peb lub cev nws tsis zoo lawm, peb lub tsev me nyuam nws xaub qis lawm na yom. Ces yog li ntawd, yog koj tab tom zoo li no thiab yog koj cev qhuav qhuav koj dhuav txiv neej, ces maj maj nrhiav tshuaj coj los noj na yom. Yog tias yus lub cev qhuav qhuav yus dhuav txiv neej pob los yog tias yus tsev me nyuam poob qis yus nrog txiv neej pw neb no mob heev na. Tsis paub tias nej cov uas tsis tau poob dua seb nej puas paub xwb, tiam sis peb cov uas poob dua los lawm yom, yus muaj txiv lawm ces yus tus txiv yeej yuav tsum nrog yus pw puas yog? Ces thaum nws nrog yus pw nws yuav mob thiab yuav ua rau yus tsis muaj a lus nrog nws pw thiab nws los nws kuj hub xwm tau tsis muaj a lus nrog yus pw thiab. Qhov ntawm no yog ib qho uas thos las mas rau yus tus poj niam tshaj plaws li na yom. Ces tam sim no yog koj tab tom npaj tias siab tias yuav kho na yom, ces kav tsij pais kho na, nyob rau hauv maum los tau, hauv koj mus yuav tshuaj noj los tau. Ho yog tias koj twb noj tshuaj ntau ntau tsav ntau yam, koj twb mus kho hauv maum los lawm thiab los tseem tsis tau pab koj, niam laus Viv Xyooj muaj ib tug tshuaj ntsuab uas pab tau zoo heev li. Tus twb uas no kho lub qhab tau ob lub xyoos no lawm yom, ces lawv kuj zoo coob coob kawg nkaus thiab. Yog hais tias hnub no koj muaj teeb meem li no tiam sis mas tsis paub kho los tias kho los lawm tsis zoo, tuaj ntsib kuv nawb, kuv yuav muab txoj hauv kev tawm rau koj los yog hais tias yog koj ho yuav kuv tus tshuaj mus noj no los kuj yuav kuv tus tshuaj coj mus noj pab rau koj thiab, es thiaj li pab tau koj lub tsev me nyuam rov qab ncia siab tuaj. Pwm xam free xwb os, yog hais tias leej twg ho muaj teeb meem txog tsev me nyuam poob qis, koj tsis paub yuav pwm xam rau leej twg, koj tuaj pwm xam rau kuv tau na.